Кӗҫех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Кӑҫал Чӑваш Енре 146 пин ача парта хушшине лармалла. Вӗсенчен 16 пинӗшӗ пӗрремӗш класс ачисем. Техникумсемпе колледжсенче 27 пин ҫамрӑк пулсан аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденисене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 36 пин те 500 студент ҫӳреме тытӑнӗ. Хальлӗхе республикӑри 410 шкултан 393-шӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене кӗтсе илме хатӗр. Ыттисенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫапла 17 шкултан вуннӑшне юпа уйӑхӗнче юсаса пӗтермелле, ыттисенче ӗҫсем кая юлса пыраҫҫӗ. 25 техникумпа колледж, 98 хушма пӗлӳ паракан учреждени хӑй алӑкӗсене вӑхӑтлӑ уҫӗҫ. Ҫӗнӗ шкулсене илес пулсан Муркаш районӗнчи Кашмашри шкула туса пӗтернӗ. Халӗ сӗтел-пукан вырнаҫтараҫҫӗ. Анчах та проектпа смета докуменчӗсене улшӑнусем кӗртнӗрен пӗлӳ ҫурчӗ ачасене иккӗмӗш чӗрӗкрен ҫеҫ йышӑнма тытӑннӑ. Унччен 89 ача юнашар ялти шкулсене ҫӳрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнетес енӗпе ашшӗ-амӑшӗпе ачасен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлме сӗнчӗ. Ҫитес ҫултан ку ӗҫе малалла тӑсӑпӑр терӗ вӑл. Ҫапла 2022 ҫулта тепӗр 138 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.